Ysgol gynradd Rhosgadfan ger Caernarfon, a iard yr ysgol yn dawel o sŵn chwerthin y plant heddiw. Yn ei le, sŵn adeiladu, wrth i do'r ysgol gael ei drwsio. Ers misoedd bellach mae'r drysau ar gau, a'r plant wedi ei symud i adeiladau cyfagos. O galwad ffôn ges i digwydd bod y prynawn nhw lle, efo SOS ydy'r ysgol reit handi, mae gennym ni twll yn y to lle, a rwy'n yn dychmygu wrth gwrs falle rhyw chydig o lechyd ar y ffordd, ond pan nes i gyrraedd yma, oedd yr sefyllfa yn amlwg chydig bach mwy difrifol na hynny lle. Dyn mae hanner bron i 2 rhan o 3 o'r to wedi cael ei rwygo i ffwrdd gan Corwynt Barbara, toc cyndolig. Wel, da ni wedi bod yn ffodus iawn i chi bod gael yn ailgartrefu fan hyn yn Caergors gan Cadw ar gyfer yr adran iaith, lle wedi yna 22 blant cymhorthydd a finna i mewn yn fan hyn lle. Mae'n gyfing iawn o ran gwagle lle, ond da ni ffodus, mae yna toich yn penna ni, byrydda gwyn rhyngweithiol, byrydda cadeirio wedyn, da ni'n gallu ymdopi am y cyfnod yn fan hyn lle. A mae'r cyfnod sylfaen, daflad carreg i ffwrdd felly, yn clwb Mountain Rangers. A yn fanno mae yna 26 o ddisgyblion a 4 o staff cefnogol ac yn y blaen yn fan yno, ag athrawes felly. Wedyn, yndi, mae wedi bod yn her yn bendant sicr yn newid lleoliad. Wel, mae'r adeilad, fel da chi'n gwybod, da chi wedi gweld dros eich hun lle yn eich safle adeiladu ar hyn o bryd. Wedyn, mi oedd o'n fwriad gan ni beth bynnag felly, cyn i ni gael yr difrod yma, i ni geisio archebu dodrefn newydd ar gyfer y cyfnod sylfaen. Mi oedd y dodrefn y ganddo ni'n 18 oed, a rhywfaint o hwnnw'n ail neu'n drydydd llaw o rhywfaint ysgolion sydd wedi cael yn yr ardaloedd o'n gwmpas ni fan hyn felly. Wedyn mi oedd o'n fwriad gennym ni geisio cael dodrefn newydd, ond wrth gwrs rwan, da ni'n cael ystafell dosbarth newydd yn gyfan gwbl. Does o ddim llawr yna ar hyn o bryd, mae hwnnw wedi cael ei dyllu allan, mae'r wal wedi cael ei dynnu yn ôl at yr gwaith carreg. Does o'n amlwg ddim to i'ch benno, mae'r nenfwd wedi mynd hefyd, a'r gwaith trydan a phopeth wedi cael ei dynnu allan. Wedyn yn gobaith ni ydy, wrth gwrs, casglu rhywfaint arian rwan, ar gyfer pan fydd yr ystafell wedi cael ei ail adeiladu fel rhan o'r cynllun insiwrans sydd yn talu am hynny, yn bod ni fel ysgol yn gallu rhoi cadar a bwrdd newydd i bob un disgybl sydd wedi cael ei aileoli fan hyn am, wel, da ni'n siŵr am faint o gyfnod, ond mi fydd o'n gyfnod o fisoedd bydd. Mae'r hel pres eisoes wedi cychwyn ac ocsiwn go arbennig wedi ei drefnu, fel mae cadeirydd y llywodraethwyr yn egluro. Mae gennym ni dudalen Facebook sydd o ocsiwn fawr o Rhosgadfan. Mae hwnna'n cael ei wneud i fyny bob nos os oes rhywbeth newydd i ddod i fewn, da ni'n reid ono fo. Mae fi a Mandy yn rhaid rhywbeth anno fo. Bob nos da ni'n like, share, mae o dros y lle. So yn manna, hefyd da ni am ddechrau penwythnos yma, da ni am ddechrau tynnu llyngiau lots. So da ni am wneud llyngiau ar yr pidjan Facebook hefyd. So Facebook da ni'n trio wneud o lle. Lles y plant ac y plant ysgol Rhosgadfan a'i plant nhw yma hefyd, sa'n ni licio cael digon o bres i gael dodra newydd, i nhw gael enjoyo'i ysgoloriaeth yn ysgol Rhosgadfan a trio codi safonau. Os di'r plant yn hapus yn ei dosbarth newydd, mi wneith nhw weithio'n galad. So dyna beth da ni isio. So please, pob yn y gymuned, ardaloedd Caernarfon, dawch i fyny ac dowch a'ch wallet efo chi a gwariwch digon o bres yn y noson. Clwb cymdeithasol y Mountain Rangers, cartraf dros dro cyfnod sylfaen yr ysgol. Ac i bod hi'n wlyb ac yn oer heno yma, mae'r trefnwyr yn addo croeso cynnas i chi ar nos Wener y 4 ar 20 am 6:30.